Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, tanyoe pujoe kepada Allah, rahmat dan sejahtera selalu geukirém kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian geutanyoe malam nyoe ka malam nyang keenam Ramadan. Di mana ibadat-ibadat geutanyoe pada buleuen Ramadan, sebagaimana ka tateupeue keulebihan paleng le dan meunan cit uléh Allah. Watée trok bak buleuen Ramadan nyoe, syaitan-syaitan ataupun aneuëk-aneuëk Iblih, watée trok bak buleuen Ramadan, geuikat bandum lé Allah. Geuranté mandum syaitan-syaitan nyoe uléh Allah watée trok buleuen Ramadan. Keumudian lheueh geuranté, geusumpom keudeh u laôt. Tapi Iblih nang jih nyoe hana. Syayatin-syayatin mantong, aneuëk-aneuëk Iblih, geuikat ngon ranté, geuboh keudeh u laôt. Hana maté tapi jih. Abéh Ramadan singoh, jiteungoh teuma dari laôt, beudôh jipeungaroh teuma keupada geutanyoe seulaku aneuëk-aneuëk Adam. Maka beutateupeue syaitan nyoe teumasok musoh nyang paleng nyata, mulai bak masa Nabi Adam phon. Kareuna asai geutanyoe bandum, bandum ateueh iman. Asai geutanyoe bandum ateueh iman. Kafé nyoe barang teuka ateueh geutanyoe. Pakon? Kareuna bak watée geupeutron Nabi Adam lam syeuruga keunoe u donya, hana meusidroe nyang ureuëng kafé. Bandum ateueh meuiman. Hana meusidroe manusia nyoe nyang ureuëng kafé. Pajan phon kafé geutanyoe lam donya nyoe? Watée Nabi Noh jeuet keu rasul. Umat-umat bak Nabi Noh nyan disinan phon ka na kaum-kaum kafé. Tapi dari Nabi Adam hingga trok Nabi Noh, ureuëng bandum lam iman. Hana ureuëng kafé meusidroe. Keumudian meunan cit, jén-jén nyoe hana sidroe nyang kafé keucuali óh lheueh diteugah lé Iblih, alaihi laknatillah, jisujut keu Nabi Adam. Óh lheueh han jitem sujut Iblih keu Nabi Adam, disinan phon aneuëk-aneuëk Iblih, syaitan-syaitan nyoe kafé. Jadi, oleh kareuna nyoe kheueh, seubeuna jih nyang asai kafé-kafé nyoe bak syaitan. Watée Iblih han jitem sujut keu Nabi Adam, watée nyan aneuëk-aneuëk Iblih syaitan, bandum kafé. Beurati meunyoe geutanyoe ureuëng aneuëk Adam lam kafé cit, nyoe ka taikot syaitan. Seudangkan bunoe, mulai Nabi Adam hingga Nabi Noh, hana sidroe ureuëng nyang kafé, bandum lam iman. Keumudian ka meubalek tanyoe keu kafé, beurati nyoe kheueh kafé barang teuka, ka taikot geutanyoe syaitan. Maka kareuna syaitan nyoe musoh keu geutanyoe, sebagaimana Allah beufeureuman dalam Al-Qur'an, "Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwasy syayatinal insi wal jin." Ka kamoe peujeuet keu Tuhan bagi tieb-tieb nabi musoh. Boh Nabi Adam, deuh that musoh Nabi Adam ngon Iblih, nyang musoh paleng rayeuk. Nabi Noh geupeugét cit musoh. Nabi-nabi laén bandum geupeugét musoh lé Allah, yaitu musoh syaitan manusia dan syaitan jin. Ya, syaitan manusia nyoe kheueh ureuëng-ureuëng kafé. Nyoe syaitan manusia geukheun. Ha, dan syaitan-syaitan jin, meunyoe syaitan nyoe cit bandum kafé. Nyoe musoh nyang geupeugét lé Allah bagi tieb-tieb nabi. "Yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qauli ghurura." Nyoe kheueh awak nyoe kheueh ijak tah-tah bak geutanyoe narit-narit nyang dhét-dhét untuk dijak peungeut geutanyoe. Maka nyoe kheueh bak buleuen Ramadhan, syaitan-syaitan geuikat bandum supaya bék lheueh dipeungeut geutanyoe han taibadat buleuen Ramadhan. Tapi toh syaitan nyang geuikat, syaitan nyang dari jin. Nyang syaitan dari jin. Syaitan dari manusia hana geuikat lé Allah. Maka kareuna hana geuikat nyoe mantong cit geutanyoe buleuen Ramadhan han ék taibadat, han ék tapuasa, apalagi seumayang taraweh. Nyoe syaitan manusia hana geuikat bak buleuen Ramadhan. Syaitan-syaitan jin ka geuikat, ka geusumpong keudeh u laôt. Nyoe keuh awaknyan tukang padub geutanyoe, syaitan manusia. Ya, syaitan-syaitan jin ka geusumpong u laôt. Teuma kalaulah peugah, "Walau syaa rabbuka ma fa'aluhu." Tapi teukeudi geukeuheundak lé Tuhan gata, hai Muhammad, nyoe bandum syaitan nyoe han ék dikeureuja ijak peungeut geutanyoe. Tapi nyoe bandum ka iradah nibak Allah. Jadi ka geujok mah lé Allah bak syaitan jin dan bak syaitan manusia untuk ijak peungeut geutanyoe. Nah, nyoe ka geujok mah lé Allah. Jadi kalaulah Allah geukeuheundak hana keuneuk peungeut geutanyoe, maka sunggoh syaitan keudroe jih han ék peungeut geutanyoe. Tapi ka keuheundak Tuhan lagée nyan, maka oleh kareuna tateupeue syaitan nyoe musoh, "Fadzarhum ma yaftarun," kheun Tuhan. Tatinggai lé gata syaitan-syaitan nyoe, peue-peue nyang ka jipeulaku lé awaknyan. Maksud jih bék taikot. Jadi syaitan-syaitan jin, ya, bak masa lam Ramadhan ka geuikat, mantong tinggai syaitan manusia. Nyoe tukang peukaru-peukaru tanyoe. Tapi Tuhan ka geukheun, "Fadzarhum ma yaftarun." Tatinggai awaknyan kheun Tuhan, bék taikot peue jipeugah-jipeugah lé awaknyan. Maka kareuna nyoe kheueh brat. Ha, geutanyoe bak tameulhô ngon syaitan manusia nyoe, meunan cit meunyoe bak buleuen-buleuen laén ngon syaitan jin, brat geutanyoe bak tameulhô nyan. Ha, sehingga dihias-hias buet-buet nyang brok dit bak geutanyoe. Keumudian geutanyoe malam nyoe, malam nyang keuenam Ramadhan. Keuleubihan taraweh bak malam nyang keuenam Ramadhan, geubri uléh Allah ureuëng taraweh malam nyang keuenam pahala malaikat tawaf Baitul Ma'mur. Ha, Baitul Ma'mur ideh bak langét nyang keutujôh. Geutanyoe bék takheun meujak tawaf keunan, meutaék hana trok. Tapi deungon taraweh malam nyoe, seolah-olah geutanyoe ka trok keudeh. Óh lheueh nyan, "Wa yastaghfiru lahu kullu hajarin wa madar." Ilakée amphon keu geutanyoe tieb-tieb batée dan tieb-tieb lumpur-lumpur. Ya, leuhop-leuhop, broh-broh putôh, ilakée amphon keu geutanyoe ureuëng taraweh malam nyoe. Keumudian malam singoh, malam nyang keutujôh Ramadhan. Ureuëng nyang taraweh malam keutujôh seolah-olah ka meurumpok deungon Nabi Musa. Óh lheueh meurumpok geujak bantu ureuëng nyan Nabi Musa bak prang Firaun dan Haman. Ya, kareuna lawan musoh Nabi Musa, Firaun. Haman nyoe Perdana Menteri Firaun. Ha, berarti Haman nyoe peue-peue Firaun nyang peureulée, ipeurintah bak Haman. Jadi geutanyoe ureuëng taraweh malam singoh, seolah ka meurumpok ngon Nabi Musa jameun dan ka tabantu gobnyan bak prang Firaun dan Haman. Firaun nyoe paleng brok manusia. Paleng brok manusia. Iblih iteupeue dikheun bak Firaun, memang gab that kah Firaun. Ka jeuet peugah kah droe Tuhan. Kée walaupun malem, han kujeuet peugah droe Tuhan. Memang gab kah Firaun. Ijeuet peugah Firaun droe Tuhan. Ha, padub na Iblih malem nyan, hana ipeugah droe Tuhan. Ha, tapi kah hai Firaun beurani that tapeugah droe Tuhan. Jadi nyoe paleng brok, ya, makhluk nyang keuh ateueh rhueng donya nyang modern Firaun dan Haman. Jadi soe taraweh malam singoh, seolah-olah ka meurumpok deungon Nabi Musa, geujak bantu Nabi Musa bak geuprang Firaun dan Haman. Keumudian seudeukah ikhlas nyoe malam baroe, malam keulimong Ramadhan, beurjumlah 2.346.500 rupiah. Ya, 2.346.500 rupiah. Bandum seudeukah geutanyoe mulai malam phon hingga malam limong. Ha, bandum. Dari 4 hingga malam 5 berjumlah 14.551.500 rupiah. Ya, 14.551.500 rupiah. Nyoe keuh setetes menjadi laut, segumpal menjadi gunung. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.